Ouvre ton cœur, ferme doucement les yeux et laisse les histoires magiques t'accompagner jusqu'au pays des rêves. Il était une fois, au creux d'une colline tapissée de mousse tendre, vivait un petit lapin nommé Noé. Son terrier se trouvait non loin d'un immense saule pleureur, dont les longues branches caressaient le sol, comme pour protéger tous les habitants de la clairière. Noé était un lapin aux longues oreilles, soyeuses, et aux yeux brillants, remplis de douceur et de curiosité. Mais derrière son regard attendrissant se cachait un secret. Noé était très peureux. Le moindre bruit inattendu le faisait sursauter, et l'inconnu lui nouait le ventre. Chaque matin, lorsque la rosée scintillait encore sur l'herbe fraîche, Noé sortait prudemment de son terrier. Il aimait grignoter de jeunes pousses, des trèfles parfumés et parfois une carotte oubliée par les humains au bord du jardin. Mais il ne s'éloignait jamais trop. La clairière lui semblait immense et le monde au-delà encore plus effrayant. Souvent, Noé observait les autres animaux, les hérissons aventuriers, les oiseaux voyageurs et les écureuils agiles qui parlaient de forêts lointaines et de rivières étincelantes. Il les écoutait en silence, rêvant de ces endroits merveilleux sans jamais oser les rejoindre. Au fond de son cœur, Noé rêvait pourtant d'aventures. Il imaginait des paysages inconnus, des chemins secrets et des rencontres incroyables. Mais la peur gagnait toujours, jusqu'au jour où tout changea. Un après-midi, alors qu'il explorait un vieux panier abandonné près du saule, Noé découvrit un objet étrange, un morceau de parchemin jauni, délicatement plié. Curieux, il le déploya avec ses petites pattes. C'était une carte mystérieuse, dessinée à la main, montrant un chemin traversant la forêt, longeant une rivière et menant vers un lieu marqué d'une étoile brillante. Le cœur de Noé se mit à battre très fort. Était-ce une carte au trésor? Un message laissé par un ancien explorateur? Cette nuit-là, Noé ne dormit presque pas. Il regardait la lune à travers l'entrée de son terrier, pensant à tout ce qu'il n'avait jamais osé faire. Et pour la première fois, une idée nouvelle germa en lui. Et s'il essayait? Au lever du soleil, Noé roula soigneusement la carte et la glissa dans une petite sacoche de feuilles. Il inspira profondément, puis fit un pas hors de la clairière. Chaque bruit le faisait frissonner, mais il avançait. Les arbres semblaient murmurer autour de lui, et les ombres dansaient entre les troncs. Pourtant, Noé continuait, guidé par la carte et par une force nouvelle qu'il découvrait en lui. Après de longues heures de marche, il arriva devant un obstacle immense, une large rivière dont l'eau claire bondissait avec énergie. Noé resta figé. Il n'avait jamais vu autant d'eau de sa vie. Alors qu'il se demandait comment faire, une voix douce l'interpella. Un jeune canard au plumage doré nageait paisiblement près de la rive. « Bonjour, je m'appelle Plume. Tu sembles perdu, petit lapin. » Noé expliqua son voyage, la carte et sa peur. Plume sourit avec bienveillance. « Si tu veux, je peux t'aider à traverser. Ensemble, c'est plus facile. » Tremblant mais confiant, Noé monta sur le dos du canard. La traversée fut mouvementée, mais Plume restait calme, racontant des histoires pour rassurer son nouvel ami, des îles cachées, des prairies secrètes et des ciels remplis d'étoiles. Lorsqu'ils atteignirent l'autre rive, Noé se sentit différent, un peu plus fort, un peu plus fier. Noé et Plume poursuivirent leur route jusqu'à une forêt dense, où la lumière peinait à passer. Là, ils découvrirent un ancien puits de pierre, recouvert de fleurs sauvages. En regardant à l'intérieur, une voix joyeuse résonna. Intrigués, ils descendirent et se retrouvèrent dans un monde souterrain merveilleux. Des lucioles illuminaient les tunnels, des grottes scintillaient comme des trésors, et des créatures fantastiques vivaient cachées sous terre. Noé riait, jouait, parlait sans peur. Il ne se reconnaissait presque plus. Mais l'hiver approchait,
et il était temps de repartir. Après bien des aventures, Noé atteignit enfin le sommet indiqué sur la carte. Devant lui s'étendait la grande prairie, celle dont il avait tant rêvé. Le vent caressait ses oreilles et les oiseaux chantaient pour lui. Noé comprit alors une chose essentielle. Le courage n'est pas l'absence de peur, mais le fait d'avancer malgré elle. Noé rentra finalement chez lui, mais il n'était plus le même lapin. Il racontait désormais ses aventures aux plus jeunes, les encourageant à croire en eux. Et ainsi, le petit lapin timide devint Noé, l'explorateur, prouvant que même les cœurs les plus prudents peuvent accomplir de grandes choses. À bientôt dans le Coffre à contes pour d'autres histoires et contes.